Уый зӕр хорз республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Хуыздӕр уавӕртӕ сывӕллӕттӕн. Цӕгат Ирыстоны суазӕг кодтой Белгороды областӕй 160 сывӕллоны. Ныртӕккӕ сты Тӕмисчы реабилитацион центры. Сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын. Хӕххон аграрон университеты ӕвзонг студент кусы ноггонд хус ӕнтуан аразыныл. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд йӕ къухы, йӕ архайд хъӕууон хӕдзарады къабазӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕн? Ӕмӕ кӕд абон Гоголы хъайтартӕ иронау сдзырдтой нӕ фӕсивӕды руаджы, уӕд махӕн уый стыр ахсджиаг хъуыддаг у. Вахтанговы хӕдзары ацыд ускуырд. Гоголы пьесӕйы сӕйраг хъайтары фӕндтӕ сценӕйыл равдыстой ЦИПУ-йы аивӕдты факультеты студенттӕ. Аивадуарзджыты ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ равдыстам. Сергей Меняйло фембӕлд Хъырымы делегациимӕ. Республикӕйы минӕвӕрттӕн ныртӕккӕ кусӕг балц сты Цӕгат Ирыстоны. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы традицион монон бынтӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕныныл, историон цауты рӕстдзинад бахъахъхъӕныныл, культурӕ ӕмӕ патриотон хъомыладыл. Уыимӕ ма регионты хсӕн ӕмгуыстады фарстатыл ӕмӕ проектты райрӕзтыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ делегаци республикӕмӕ ссыд Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдары Нина Чиплаковайы хъӕппӕрисӕй. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ Харебаты Азӕмӕт, Хуыбаты Феликс, Хуыриаты Рустам, Бедойты Сослан ӕмӕ Хъаныхъуаты Владиславӕн Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы байгом кодтой зӕрдылдарӕн фӕйнӕг. Хъӕуы хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ ӕрбацыдысты скъолайы ахуырдзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, сӕ хӕстӕджытӕ, ӕмбӕлттӕ, ӕмслужбӕгӕнджытӕ. Ӕвзонг, ӕхсарджын ӕфсӕддонты тыххӕй хъуамӕ кӕстӕртӕ зоной, зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд ирон фӕсивӕд хӕстмӕ ацыдысты разӕнгардӕй, бирӕтӕ сӕхи фӕндонӕй. Ӕмӕ стыр хъайтардзинад равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты быдырты. Хъыгагӕн, бирӕтӕ дзы фӕстӕмӕ нӕ раздӕхтысты. Уыдон фӕзмгӕйӕ абон нӕ фӕсивӕд дӕр Донбассы цы хӕст цӕуы, Луганскы цы хӕст цӕуы, хордӕм разӕнгардӕй ацыдысты бирӕтӕ сӕхи ӕгъдауӕй, сӕхи барӕй. Ӕмӕ уым дӕр та равдыстой, нӕ фыдӕлтӕ цы хъазуатон тох кодтой, уыцы тох равдыстой, сӕхи нӕ фӕхудинаг кодтой. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ абоны фӕсивӕдӕн скъолайы цы кӕстӕр фӕсивӕд ахуыр кӕны, уыдонӕн дӕнцӕггаг уой, уый тыххӕй сын абон кӕнӕм мемориалон фӕйнӕг. Национ музейы ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕздыгдӕр сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты тыххӕй историон документтӕй. Республикӕйӕн сӕ балӕвар кодта Петербургы ветеранты ӕхсӕнадон организаци. 200 цӕгатирыстойнаг хӕстоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ ныффыстой сӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттӕ. Уыдон сты Советон Цӕдисы 79 хъайтары. 49 майдан райсынмӕ кӕй балӕвӕрдтой, фӕлӕ сӕ хорзӕх кӕуыл нӕ сӕмбӕлд, уыдон ӕмӕ Намысы ордены 12 кавалеры. Документты фыст сты сӕ ӕфсӕддон хӕрзиуджытӕ тыххӕй сыфтӕ, уыимӕ ныгӕд кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынӕтты тыххӕй информаци. Ныр ӕппӕт документтӕ ӕвӕрд уыдзысты сӕ райгуырӕн Ирыстоны. Те документы, которые сегодня Абон республикӕйӕн цы документтӕ балӕвар кодтой, уыдон музейты тӕрхӕджытыл нӕ лӕудзысты, фӕлӕ документтӕ кӕй сты, уыдоны хӕстӕджытӕн сӕ бон уыдзӕн гӕххӕттыты къопитӕ ахӕссын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг ахсджиаг, цӕмӕй нӕ хъӕбатырты нӕмттӕ рох ма уой. Пайдайаг микроорганизмтӕй хъӕздыг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы хъӕугӕ ӕнтуан. Специалисттӕн зонгӕ бафтыдад ӕххӕст дзы кодтой цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргъты холлаг. Ӕвзонг студент Ладтаты Эльбрусы бафӕндыд ӕнтуаны хъомыс фӕфылдӕр кӕнын. Райдыдта йӕ хус кӕнын. Афтӕмӕй свӕййы ӕнцон архайд. Ныр ӕрвылбон йӕ куыстыгӕнӕнтӕ парахат кӕны. Продуктыл кусы, цӕмӕй уа ноджы хуыздӕр. Цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ бафтыд ныридӕгӕн студенты къухы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ацы ӕнтуанӕн хосы хъомыс ис, арӕзт у пайдайаг микроорганизмтӕй. Се руаджы фӕхуыздӕр вӕййы ахсӕны куыст, тох кӕны зианхӕссӕг вирустӕ ӕмӕ бактеритимӕ. Ацы пайдайаг бафтыдады тыххӕй Хӕххон паддзахадон аграрон университеты студент Тлаттаты Эльбрус алцыдӕр зоны. Параты сын арӕх дзырдтой цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргъты холладжы тыххӕй, йӕ хуызтӕ ӕмӕ арӕзтады ӕууӕлтӕ. Ӕрдзырдтой-иу ӕфсисады ноггӕнӕнтыл. Эльбрусы бафӕндыд продукты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, цӕмӕй уа ноджы хуыздӕр. Уӕд базыдта, биотехнологийы факультеты Антуаныл кӕй бакуыстой, йӕхицӕн снысан кодта, ӕнцон архайдӕй кӕй скӕндзӕн, хусӕй йӕ холлагыл куыд кӕной, афтӕ. Я написал проект, выиграл стартап, студенческий стартап фонда содействия инновациям. Мне выделили 1 миллион рублей на реализацию моего бизнес-проекта. Я закупил себе оборудование, необходимое для этого, вот, лиофильная сушильная камера. То есть мы получаем продукт из твердого состояния, минуя жидкое, и влага сразу переходит в газообразное состояние и испаряется. То есть сначала предварительно у нас на оборудовании продукт замораживается, и потом сразу из замороженного состояния мы получаем уже готовый порошок. Нӕ регионы ацы формат нырма парахат нӕу, фӕлӕ ныридӕгӕн хъӕууон хӕдзарады къабазы антибиотиктӕ пробиотиктӕй арӕхдӕр ивын райдыдтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый тынг пайда разынд. Микроорганизмтӕ, цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргътӕн ӕххуыс сты сӕ рацион фӕивгӕйӕ дӕр. Къаддӕр къуылымпыдзинӕдтӕ баййафынц. Ӕнхъизӕн хусӕй фылдӕр лӕууы ӕмӕ у ӕнцон архайд. Ӕрыгон нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй продукт баивдзӕн фӕсарӕнтӕй ласт хойрӕгтӕ. Разӕй йӕм бирӕ фӕндтӕ ис. В идеале у меня должен быть как бы свой бизнес, то есть я должен разработать бизнес-план. Входит в условия гранта, что я разрабатываю свой бизнес-план, я регистрирую предприятие, создаю себе сайт, получаю продукцию, и уже дальше уже будет идти речь о реализации этой продукции. Университеты практикон ахуыртӕм уӕлдай ӕргом здахынц студенттӕ разӕнгард сты наукон архайдмӕ, бакусынц ӕмӕ бахъахъхъӕнынц сӕ проекттӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон алкӕддӕр цӕттӕ у сӕ студентты фарсмӕ балӕууынмӕ. Куыстӕн сын снысан кӕнынц сӕрмагонд фӕзтӕ, ифтонггонд вӕййынц ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ныридӕгӕн сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстджын хъӕппӕристӕ сӕххӕст кӕнын. С теми штаммами микробов, которые он работает, они выделены у нас здесь на факультете биотехнологии, в НИИ биотехнологии, сотрудником которого являемся. Мы ему предоставляем такую техническую возможность, и он работает, ее уже реализует, как видит свой проект. Мы ему только консультативные услуги оказываем, какие-то советы, как это можно лучше осуществить. Ныртӕккӕ студент ахсджиаг къӕпхӕныл лӕууы, кӕны иртасӕн куыст. Йӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ зонгӕ кӕнынц Антуан йӕхи куыд бадардзӕн, уымӕ. Иртасынц куысты хуыздӕр хъомыс, холладжы компонентты бӕрцад. Разӕй нырма бирӕ архайд ис, фӕлӕ Эльбрус йӕхицӕн сӕвӕрдта нысӕнттӕ, йӕ къухы кӕй бафтдзысты, уымӕй йӕ ныфс ис. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабитӕ ногӕй мидбылты худынц, ӕхсызгон ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Ныр сӕ уды тасдзинад ӕрмынӕг, фӕсте аззадысты сӕ райгуырӕн горӕты цы уӕззау цаутӕ цӕуы, уыдон. Цӕгат Ирыстон Белгороды областӕй суазӕг кодта 160 сывӕллоны. Ӕрбынат кодтой Тӕмисчы реабилитацион центры. Сывӕллӕттимӕ базонгӕ сты не сфӕлдыстадон къорд. Ӕхсызгон фембӕлды тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Мы будем поддерживать вас в развитии ваших навыков, знаний и ваших компетенций. Ам сывӕллӕттыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты, нӕ сӕ уадзынц ӕнкъард кӕнын. Белгороды областӕй суазӕг кодтой 160 сабийы. Алина Джандарова куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын Ирыстон балӕвар кодта сабыр цард. Сӕхимӕ уӕвгӕйӕ чызг уынгмӕ рацӕуын дӕр нӕ уӕндыд, ам та хӕхты хъӕбысы сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ ног хӕлӕрттӕ. Ахӕм ӕнӕмӕт цард кӕмӕндӕр ӕрвылбон ис, ацы сабитӕн та сӕ бӕллиц у. Алинӕйӕн иу уӕгъд минут дӕр нӕй, чызг фӕлвары зарын, цӕуы гимнастикӕмӕ, кафджытӕм. Нас перевели в Остинскую школу, где нас Раивтой нӕ ирон скъоламӕ, ам ныл хорз сӕмбӕлдысты, тынг хӕларзӕрдӕ адӕм дзы ис. Уый мӕм диссаг фӕкаст, ныртӕккӕ Белгороды тӕссаг уавӕр ис. Мах стӕм иумӕ, кӕрӕдзийӕн стӕм ӕххуыс, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, уавӕр хорзырдӕм кӕй аивдзӕн, ууыл. Ацы сывӕллӕттӕн дӕр хъуамӕ райдзаст сабидуг уа, сӕ ӕмгӕртты ӕмрӕнхъ цӕуой скъоламӕ, цин кӕной ӕрвылбоны цардыл. Ирыстоны сын аразынц ӕппӕт уавӕртӕ, вӕййынц экскурситы, аласынц сӕ хӕхтӕм, бацархайынц квестты, конкурсты, викторинӕты. Ныр та сӕм уазӕгуат ӕрцыдысты раззагдӕрты змӕлды активисттӕ, равдыстой сын концерт. Здесь присутствуют активисты движения первых, это учащиеся 22-й школы. Также с нами здесь воспитанники детского дома Хурытын. Подготовили такую хорошую, яркую, красочную программу для того, чтобы показать детям из Белгородской области, как я уже сказал, и Донецкой Народной Республики, насколько осетинский народ гостеприимный, насколько наши дети доброжелательны. Мадзал кадджын уавӕры байгом саивӕй кодтой националон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕй сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбардзысты, цавӕр регионы цӕрынц, уый. Для меня это огромная честь, потому что я понимаю, как этим ребятам тяжело. Стыр хӕс ӕвӕрд ныл ис, ӕмбарӕм ӕй, ацы фӕсивӕдӕн ӕнцон кӕй нӕу. Семӕ базонгӕ стӕм. Се ссыдмӕ нӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтам, суанг ма сын ног зарджытӕ дӕр акӕндзынӕн. Сывӕллӕттӕ разыйӕ баззадысты концертӕй, бузныг сты, ам сыл кӕй узӕлынц, уымӕй. Сӕ сабибонтӕ та ногӕй ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ӕдасӕй. Уый у сӕйрагдӕр. Гугкаты Иринӕ, Гайты Аленӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон ӕвзаджы боны кадӕн Вахтанговы хӕдзар ацыд спектакль «Женить по ирон ӕвзагыл». Николай Гоголы пьесӕ сценӕмӕ рахастой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ. Сюжетмӕ гӕсгӕ сӕйраг хъайтар сфӕнд кодта йӕхицӕн цардӕмбал ссарын, тыхсы йӕ хъысмӕт ӕмӕ амондыл. Йӕ размӕ ӕвзӕры цавӕрдӕр цӕлхдуртӕ. Ахсджиаг темӕ хӕст у хъӕлдзӕг фӕзилӕнтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕй. Спектакль сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан. Зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 10 студенты 3 азы размӕ ЦИПУ-йы аивӕдты факультеты ирон хайадмӕ райстой Хӕдарцаты Махарбеджы хардзӕй. Уый сын фиды сӕ ахуыр. Коммерцийы аргъ афӕдзмӕ у 200 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма студенттӕн рахай кодта стипенди дӕр. Фӕсивӕды сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕнынц ирон театрӕн. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой хӕзнаты хӕзнатӕ, хъӕздыг истори, ӕвидигӕ культурӕ ӕмӕ аивад, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг. Уыцы хӕзнатӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн сты хъахъхъӕнинаг, цӕстыгагуыйау. Не взаг хъӕздыг кӕй у, ууыл дзурӕг сты дунеон драматургтӕ Шекспир, Мольер, уырыссаг драматургтӕ уыд Островский, Гоголь, ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕй ӕрцыдысты, уый. Ӕмӕ кӕд абон Гоголы хъайтартӕ иронау сдзырдтой нӕ фӕсивӕды руаджы, уӕд махӕн уый стыр ахсджиаг хъуыддаг у. Раст зӕгъгӕ, хӕстӕг ӕппындӕр нӕу дард лӕууын кӕрӕдзимӕ мӕ сурӕтимӕ. Фӕлӕ афтӕ рауадис, мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы ракодтон сценӕмӕ, уӕд ӕй фӕхатыдтӕн йӕ миддуне, цӕмӕй улӕфы, куыд цӕры, цы хъӕуы уыцы адӕймагы. Мӕн афтӕ зӕгъдзӕн ӕнцон рауадис. Ацы фӕлладуадзӕн бонты Куырттаты комы байгом уыдзӕн фыццаг зиплайн. Уырдыджы дӕргъ 700 метры. Аттракцион кусдзӕн ӕрвылаз. Ныридӕгӕн объекты цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Хиирхӕфсӕн аттракцион Уӕллаг Фыййагдоны сарӕзта цӕгатирыстойнаг инвестор. Проекты автортӕ сног кодтой зындгонд ӕмӕ адӕмӕн уарзон хъеллаугӕнӕн дӕр. Раздӕры конструкцийы бӕсты сӕвӕрдтой ног, йӕ бӕрзӕнд у 9 метры. Уӕрӕсейы дыккаг ахӕм хъеллаугӕнӕн нӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады домӕнтӕм. Зиплайн ӕмӕ хъеллаугӕнӕн ӕвӕрд сты Уӕрӕсейы технологон цӕстдарды управленийы хыгъды. Зиплайн у цӕттӕ, ныридӕгӕн дӕр дзы сӕхи ӕруагътой экстремалон спорт уарзджытӕ. Заказать кодтон проект. Мӕ уже тазы кусам доработкӕйы тӕхӕй. Мӕ скуыдтон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрдтон учет декларацийӕн, мӕ освидетельствование анализ мах къухты алчидӕр. Мӕ технадзоры сӕвӕрдтон учеты, мӕ райстон номер. Ам алчидӕр у растгонд, ам куыд ӕмбӕлы, афтӕ фыццаг очередь уыди безопасность махӕн, мӕ сӕмӕй адӕм ссӕуа, мӕ зона рсӕуынч, мӕ алчидӕр уыдзӕнис Хуыцау табу дӕхицӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ скодтой «Ирон дӕн нӕ, зӕгъгӕ, конкурсӕн. Архайдтой дзы республикӕйы скъолаты хистӕркъласонтӕ. Финалмӕ рацыдысты конкурсы муниципалон къӕпхӕнты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕркасты хуыздӕр архайӕг. Ӕдӕппӕтӕй 11 чызджы. Уыдон сӕ арӕхстдзинад равдыстой ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынӕй, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ куыд зонынц, уый. Аив кӕстытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ бацӕттӕ кодтой кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ныр ӕстӕм хатт мадзал аразӕг у ӕхсӕнадон организаци «Иудзинад». Ӕркаст хицӕнӕй саразынц лӕппуты хсӕн дӕр. Ацы аз уыдзӕн ноябры. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй конкурсы сӕйраг нысан у фӕсивӕд ӕргом ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕм раздахын. Ацы конкурсӕн йӕ хӕс у цы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ма ферох кӕной ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон ӕвзаг, цӕмӕй царды мидӕг ӕнцондӕр сын уа цӕрӕн, уӕддӕр мах ирон республикӕ стӕм. Ӕмӕ ӕвзаг куы нӕ зонай, уӕд у худинаг. Хъыгагӕн, бирӕ бинонты хсӕн иронау нал дзурынц. Фӕлӕ мӕнӕ ацы конкурс разӕнгард кӕны, разӕнгард кӕны, бавӕрстой йӕ, тынг ӕй бавӕрстой ацы конкурс. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.